Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Thansa ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tiprasa dopha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tiprasa dopha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Chini bubagrani mwkhwng, ao ta kwlai si thung. Chini bubagrani. Hambai, tini Chandipur block, Chandipur Bidhan Sabha khopjak Mailung ADC village, tini 7 tarik January 2026, tini Mailung VC o 4 nong ward ni tini tin poribar bubagrano hamjagwi, thansano hamjagwi, thansani marino hamjagwi tini bubagrani thansani mario borok join khaikha. Aboni bagwi borok join khainano chwng khabai khubai borokno lamsokkha. Chini bodolni hoite borokno tinini simino chini bodolni wngwi chini jagwi thangnai. Hambai.